Roja Yekşemê li Londonê mîtîngek ji bo piştgiriya Îsraîlê hate lidarxistin. Her wekî her car, Kurd bi ala Kurdî amade bûn da ku piştgiriyê bidin Îsraîlê. Di vê mîtîngê de monarşîstekî Pehlevî bêrêzî li ala Kurdî kir. Heman Pehlevî heqaret li Kurd û Kurdistanê kir. Armin, welatiyekî Kurd, hêrs dibe û bertek nîşan dide. Bi gotina çavkaniyan faşîstên monarşîst Armin wekî alîgirê Hamasê di sîber cîhanê de dan nasîn. Dema ku Kurd di vê mîtîngê de ji bo piştgiriya Kurdên Cihû yên Îsraîlê bûn. Matters too. We reject a methodology that tries to force this future through violence, terror, and the suffering. That was interesting. Wants one thing more than anything to live in peace with dignity. Today is about dignity and the ultimate human right to live in dignity. All people deserve that right. And today we've come. Matters too. We reject a methodology that tries to force this future through violence, terror, and the suffering.